Om Pranaya Namo, Karaya Namo, Bhadre Namo, Pidadre Namo, Jahanaya Namo, Guhaya Namo, Yavadaya Namo, Yavasanaya Namo, Sasanaya Namo, Sanaya Namo, Om Dhruvaya Namo, Namaha, Om Sutiye Namaha, Om Gitaya Namaha, Om Atindriyaya Namaha, Om Sangrahaya Namaha, Om Sargaya Namaha, Om Bhutatmane Namaha, Om Niyamaya Namaha, Om Yamaya Namaha, Om Vegaya Namaha, Om Megaya Namaha, Om Sada Yogine Namaha, Om Viratre Namaha, Om Madhuvaya Namaha, Om Madhave Namaha, Gojindriyaya Namaha, Om Mahamaya Namaha, Om Sahaya Namaha, Om Mahabalaya Namaha, Om Mahabudhiye Namaha, Om Mahaviyaya Namaha, Om Bhaipatiye Namaha, Om Bhagavatiye Namaha, Om Yaduse Namaha, Om Srimate Namaha, Om Vishaya Namaha, Madhurye Namaha, Om Aishwaraya Namaha, Om Aibhatre Namaha, Om Nivasaya Namaha, Om Sakamatiye Namaha, Om Anandutaya Namaha, Om Puranandaya Namaha, Om Govindaya Namaha, Om Govindapatiye Namaha, Om Varipiye Namaha, Om Dabanaya Namaha, Om Amrutaya Namaha, Om Sukunaya Namaha, Om Vikramaaya Namaha, Om Hiranyaksha Namaha, Om Tattve Namaha, Om Padmanabhaya Namaha, Om Hirakye Namaha, Om Vishwaye Namaha, Om Shodashe Namaha, Om Sihaya Namaha, Om Sivate Namaha, Om Sadhute Namaha, Om Shivaya Namaha, Om Sajaya Namaha, Om Mosaya Namaha, Om Shastre Namaha, Om Pilatmane Namaha, Om Purane Namaha, Om Guruve Namaha, Om Guruttamaya Namaha, Om Name Namaha, Om Satyaya Namaha, Om Satyapragamaya Namaha, Om Nimishaya Namaha, Om Animishaya Namaha, Om Sudhinaye Namaha, Om Vatashpatulabhye Namaha, Om Abrahye Namaha, Om Brahmaniye Namaha, Om Srimate Namaha, Om Nyayaya Namaha, Om Datre Namaha, Om Savarnaya Namaha, Om Shadramune Namaha, Om Svatmane Namaha, Om Sahasrakshaye Namaha, Om Sahasrapade Namaha, Om Avartanaye Namaha, Om Vrindatmane Namaha, Om Saurudaya Namaha, Om Sautadaye Namaha, Om Vasukaye Namaha, Om Vanahaye Namaha, Om Anilaya Namaha, Om Dharindharaye Namaha, Om Sugaya Namaha, Om Prasanatmane Namaha, Om Vishwabhuje Namaha, Om Vishwadruge Namaha, Om Vibhave Namaha, Om Satkatre Namaha, Om Satabhujaye Namaha, Om Sadhuve Namaha, Om Janajave Namaha, Om Narayanaye Namaha, Om Narayana Namaha, Om Sankhyaye Namaha, Om Atmane Namaha, Om Vishishtaye Namaha, Om Vishtabhuje Namaha, Om Sutiye Namaha, Om Siddharthaye Namaha, Om Siddha Sankalpaye Namaha, Om Siddhidaye Namaha, Om Siddhi Sadhanaye Namaha, Om Vishayane Namaha, Om Vishabhaye Namaha, Om Vishnave Namaha, Om Vishwaparmane Namaha, Om Vishodharaye Namaha, Om Vardhanaye Namaha, Om Vardhamanaye Namaha, Om Vidyamaye Namaha, Om Sudhisagaraye Namaha, Om Subhujaye Namaha, Om Vanave Namaha, Om Shashibindave Namaha, Om Sureshwaraye Namaha, Om Akshadaye Namaha, Om Jagatsvare Namaha, Om Satyadharma Parakramaye Namaha, Om Bhutbhavya Bhavanaye Namaha, Om Pavanaye Namaha, Om Pavanaye Namaha, Om Analaye Namaha, Om Kamadhane Namaha, Om Kamkrute Namaha, Om Kantaye Namaha, Om Kamaye Namaha, Om Kampradaye Namaha, Om Prabhave Namaha, Om Yugadikrude Namaha, Om Yugavardhaye Namaha, Om Jagmayaye Namaha, Om Vasanaye Namaha,
वज्रस्याय नमः अव्यक्तरूपाय नमः सहस्रगीते नमः अवनंगीते नमः अमीष्टाय नमः विशिष्टाय नमः विशिष्टेष्टाय नमः उत्खंडिने नमः ब्रह्मभूताय नमः अमृताय नमः ओम प्लवन्ये नमः ओम प्रकृते नमः विश्वबाहवे नमः ओम महीधराय नमः ओम वत्सिकाय नमः ओम प्रतीकाय नमः ओम प्राणाय नमः ओम प्राणदाय नमः ओम वाष्पमुजाय नमः ओम पाणिभ्ये नमः ओम अधिष्ठानाय नमः ओम प्रदाय नमः ओम प्रीष्टाय नमः ओम स्कंदाय नमः ओम स्कंदधराय नमः ओम धूर्याय नमः ओम वरदाय नमः ओम वायुवाहनाय नमः ओम वासुदेवाय नमः ओम ब्रह्मभागवे नमः ओम अग्निदेवाय नमः ओम